Үтүө күн сыламынан күндү Элгээбит нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн биһиги Элгээбитигэр эмиэ биир умнуллубат кэрэ, кэрэ бэлиэ күн тосхойдо. Элгээгэ сибээс сайдыытын суолунан. Революция иннинэ уобалас уонна уокурук кииннэрин кытта атынан эрэ сылдьыһыы баара. Дьаам Дьокуускайтан ый аҥаарынан тиийэрэ эбэтэр кэлэрэ. Элгээйигэ дьаам дьиэтин нэһилиэк үбүнэн туппуттар, дьаамынан ааһааччылар хонон, өрөөн, сынньанан баралларыгар условия барыта баара. Оннооҕор баанньык туппуттара. 1930 сыллаахха Сунтаар сэлиэнньэтэ аан бастаан радионы истибитэ. Онтон бастакы телефоннар Сунтаарга Элгээйигэ киллэриллибиттэрэ. 1939 сылтан ыла почтаны Бүлүү оройуоннарыгар борохуот аҕалар буолбута. Биһиги нэһилиэкпитигэр почта отделениета 1925 сыллар диэки аһыллыбыт. 1956 сыллаахха совхоз күүһүнэн саҥа сибээс отделениетын дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. 1957 сыллаахха почтаны Мухтуйаттан самолетунан Сунтаарга аҕалан түһэрэр буолбуттара. Онтон тыа нэһилиэктэригэр тарҕаталлара. Ити кэмҥэ саҥа тэриллибит Элгээйи совхоз директора Семен Максимович Журавлев Элгээйигэ почтовай самолеттары тутар авиаплощадкалары уонна кэтэһэр дьиэни туттарбыта. Аан 12, Як, үс самолеттар Сибээс өҥөтүнэн нэһилиэнньэни киэҥник хаппыттара. Як үс самолет 1990 сылга диэри дьоҥҥо сулууспалаабыта. Сэрии иннигэр, сэрии сылларыгар уонна сэрии кэннинээҕи кэмнэргэ бэрт ыарахан условияҕа Элгээйи почтатыгар Бессонов Евдоким, Уарова Анна Дмитриевна, Павлов Куприян Софронович, Ларионова Надежда Андреевна, Ефремов Петр Ефремович өр сылларга начальнигынан үлэлээбиттэрэ. Кинилэртэн Петр Ефремович Ефремов 1948 75 сылларга начальниктаабыта, Саха СССР Верховнай Сэбиэтин Президиумун Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта, Сунтаар улууһун бочуоттаах гражданина буолбута. Ити курдук 2020 сылга Биһиги Эргээбит нэһилиэгэр өр кэмҥэ үлэлээн олорон ааспыт Зинаида Степановна уонна Петр Ефремович Ефремовтар төрөөбүттэрэ 100 сыллара туолбута. Кинилэр ааспыт үйэ үлэннэн дьоллонор күүрээннээх сылларыгар Эргээбит нэһилиэгэ сайдарыгар үгүһү үлэлээн хамсаан ааспыттара. Ыал аҕата Петр Ефремович 1920 сыллаахха Сунтаар оройуонун Милэкэ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1938 сыллаахха Сунтаардааҕы сэттэ кылаастаах оскуоланы үөрэнэн бүтэрбитэ. Холбоһуу холкуос чилиэнэ, үөрэҕин кэнниттэн үлэтин почта арыаллааччытынан, Мухтуйа сибээһин монтерунан саҕалаабыта. Онтон 1943 сыллаахха ШЭЯҕа сибээс отделениетыгар начальнигынан анаммыта. 1944 45 сылларга Советскай Армия кэккэтигэр ыҥырыллан Дьокуускайга үлэ, үлэ фронугар сулууспалаабыта. Сулууспаттан кэлэн баран 1945 48 сылларга ШЭ-тээҕи сибээс отделениетыгар хат начальнигынан ананан салгыы үлэлээбитэ. 1948 сыллаахха Сунтаарга киирэн монтерунан үлэлии сырыттаҕына Элгээйитээҕи сибээс отделениетыгар начальнигынан ыыталлар. Петр Ефремович бу үлэҕэ 27 сыл устата эҥкилэ суох үлэлиир. Ити үлэлиир сылларыгар почтаны атынан таһыыга, нэһилиэнньэҕэ бэчээти тарҕатыыга уонна да атын сибээс атын өҥөтүн оҥорууга, нэһилиэккэ телефону, радионы киллэриигэ күүһэ, дьоҕура тиийэринэн үлэлэспитэ. Өр сылларга үлэлиир отделениетыгар уонунан ааҕыллар монтердар, радистар, почтальоннар, оператордар иитиллэн тахсыыларыгар наставник быһыытынан көмөлөспүтэ. Петр Ефремович ити курдук уһун сылларга сибээс эйгэтигэр үлэлээн баран, бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан да баран олорботоҕо. Ол курдук, Элгээйи интернат оскуолатыгар Чуораанчык оҕо саадыгар кочегарынан үлэлээн, оҕолорго сылааһы, үлэһиттэргэ үлэлиир услуобуйаны хааччыйбыта. Петр Ефремович Ефремов 1943 сыллаахха Өлүөхүмэ Кээчититтэн төрүттээх Зинаида Степановнаны кэргэн ылбыта. Зинаида Степановна Элгээгэ кэлэн өр сылларга атыыска телефонисткатаабыта. Кини бастакы телефонисткалартан биирдэстэрэ буолар. Оччолорго нэһилиэнньэ Советскай Союз бары муннуктарын кытта ситимэ почтаннан буолара. Телефонунан коммутатор нөҥүө кэпсэтэллэрэ. Телефонисткалар сменаннан үлэлииллэрэ. Телеграмма ыыталлара, ылаллара. Зинаида Степановна үлэтигэр эппиэтинэстээх, ирдэбиллээх буолан, совхоз директора Семен Максимович Журавлевтан элбэхтик хайҕанара. Ефремовтар дьиэ кэргэн 70 төрөтөн улаатыннарбыттара. Ол курдук 59 сыл устата эйэ дэмнээхтик олорон нэһилиэк биир ытыктанар кырдьаҕас ыала буолбуттара. Кинилэр көччөх гынан көтүппүт оҕолоро улаатан, үөрэхтэнэн, ыал күүс булан төрөппүттэрин олохторун салгыыллар. Петр Ефремович Элгээтээҕи почтаҕа начальнигынан ананан 1998 сыллаахха дьиэ кэргэнинэн көһөн кэлбиттэрэ. Кинилэр оҕолоро Жоржетта, Марфа, Мария, Алексей, Владимир, Елена, Сергей Петрович, Петровичтар буолаллар. Ити курдук, бары оҕолор ааттарыттан мемориальнай дуосканы аһарга ыҥырыллаллар Алексей, Сергей Петровичтар. Баһаалыста. Петр Ефремович, Зинаида Степановна хайдах Элгээйигэ көһөн кэлиэхтэриттэн үлэ үөһүгэр түспүттэрэ. Дьиэ туттан, хаһаайыстыба тэринэн, быр-бааччы олорбуттара. Үлэлэригэр бэриниилээх, эппиэтинэстээх, Сөбүлүүр эппиэтинэстээх, сөбүлүүр буоланнар дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктабылга, хайгабылга сылдьыбыттара. Дьэйиҥ эрэ күндү бар дьоммут Элгээйи нэһилиэгэ тэриллибитэ 210 сылыгар оҕолоро күндү төрөппүттэрин үйэтитэр сыаллаах мемориальнай дуоска аһылынна. Салгыы бу үйэлээх мемориальнай дуоска аһыллыбытынан тойуктаах эҕэрдэтин аныыр Людмила Павлова баһаалыста. Маннык үөрүүлээх күҥҥэ үөрэн көтөн тураммын итик маны дьоннорбут Бүөтүр Эприэмэбис уонна Зинаида Степановна маннык аттанан өйдөбүл дуоскатын аһар үтүө мааны күҥҥэ саха сиэринэн үөрэн көтөн тураммын эҕэрдэ тойукпун анаатаҕым буолуохтуон итик мааны дьоннорбут олорон ааспыт үтүө олохторо кэнчэри ыччакка кэнэҕэһин кэнэҕэс кэрэ кэпсээн буола туруоҕа. Итик мааны дьоннорбут үтүө аттарын аттыы өйдүү саныы сылдьыахпыт. Үлэһит үтүө дьону, үлэһит үтүө дьону дьон-сэргэ таптыыр сүрэҕэр уйалыыр. Эҕэрдэлииргэ тыл бариллэр Элгээйи нэһилиэгин баһылыгар Гаврил Леонидович Яковлевка. Үтүө күнүнэн күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо. Ото быйыл юбилейнай сыл быһыытынан араас тэрээһиннэр да ылыһыпты бараллар. Ол быһыытынан тобу бүгүн Ефремовтар уруулара маннык дьоммутун аатын үйэтитэр сыалтан мемориальнай доска туруоран бу дьоммут сүүс сылларыгар өйдөбүнньүк хаалларан диэн инициатива киллэрбиттэрэ. Бу былырыын дьигинэн инициатива киирбитэ. Онон пандемия буолан бу уһаан бу үйэтитии сыла былырыын биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн те бу маннык тэрээһин буола турар. То итини этэн туран тугу бэлиэтиэхпин баарабын, то почтабыт үлэһиттэригэр то биһи махтанабыт, туох баар бу нэһилиэк олохтоохторугар, аччылары хамныылларыгар, туох баар бу перевод оҥороллоругар араас үлэни ыыталлар. Уонна бу биһиги почтабыт отделениета Саха сирин үрдүнэн бастыҥ почта аатын ылла. Онон эҕэрдэлээн биэриэхэйиҥ. Уонна то Россия үрдүгэр, Россия үрдүнэн иккис миэстэ буолла. Онон Софья Валерьевнаны төгүл эҕэрдэлээн биэриибит. Соторутааҕыта бу туох баар хас биирдии практически дэриэбинэ аайы маннык почтовай отделениелар бааллар. Олортон Саха сирин эрэ буолбакка, Россия үрдүнэн бу миэстэ тигистилэр. Бу улахан туох диэххэ наада. Онон ситиһии итин этэн туран биһиги бу почтаны туох диэрбитигэр ото почта халамтатын кытта ыксырлээбиппит. Бу дьиэбитин ремоннаан киллэрэн, мебелинэн хааччыйалларыгар, онон да бу почта үлэһиттэрин үрдээх элбэх үлэни оҥорбуттара, көсүбүттэригит. Те билигин даҕаны элбэх үлэ барыахтаах. Ититии ремонт үлэлэрэ. Онон то ити вопростар быһаарыллыахтара диэн биһиэринибит. Уонна бу Ефремовтар аймахтарыгар биһиги махтанабыт куруук маннык бэйэлэр инициативалаан тэрээһиннэри тэрийэн бу дьоннорун ааттатан үйэтитэ сылдьалларыгар биһиги бу Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун ааттартан махталбытын биллэрэбит. Онон өссө төгүл барыгытын бүгүн мемориальнай доска аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Уонна то бу быһаарыы уоллаана депутаттар эбииттэринэн ылыллыбыта. Ол решениетын туттарарбын көҥүллээҥ. Дьэрэ? Ага. Эҕэрдэлээн бириэхэй. Салгыы күндү бар дьоммут Петр Ефремович, Зинаида Степановна улахан уолларыгар Алексей Петровичка дьэ тылы биэрэбит баһаалыста. Күндү аймахтар, Элгээйи олохтоохторо туох бары дьоммутун, биһи дьоммутун мин андас ааллыыта кэлбитинэн махтанан тураммыт эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна дьэ биһиги дьик бары оҕолоро мустаммыт үһүс саастарын айдаабыкынан бэлиэтээбит туомит хаалларбыт диэн токкуйдаан бу Реальноска поста аатырбыт күүтэ диэн инициативалаах эппити курдук дьаалта инициатива эппитин бары өйөөннөр депутаттар ылынаннар көҥүл биэрбиттэригэр кинилэргэ махталбыттар улахан. Орох дьоммутун эдьиийбит, балтым, быраатым куораттан кэлэн кэлбэтилэр. Дьиҥинэн кэлиэхтээх этилэр, кинилэр ордук үүрбүт-көппүт дьоно кинилэр. Биирэ да манна барбах хаалбыты тураран хаайан тэрээһини оҥордубут. Кинилэр нара үүрэн-көтөн оҥорон өссө үс саастарынан кинигэ таххыахтаах. Ол кинигэ уже бэчээттэнэн оҥоһуллар, ол кэллэҕинэ таманна Бостаннаан, музейнаан, аймахтарынан бары түҥэтиллиэ диэн эрэннэрэбит. Уонна дьэ ийэ ааҕабыт биһигини эт оҕону төрөтөн, ийэм бөҕө, били хос сиэн бөҕө, акайын хотунна оҕоруна барытын харана олорор. Онтук диэн уонна дьэ бу эдьиийбит манна ааҕаар диэн эппитэ. Бу оҕолоро тахтыылара бары маннык би ону ааҕарбыта биллэ. Күндү Элгээйи пост үлэһиттэрэ, нэһилиэк олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги өр сылларга эҥкилэ суох үтүө суобастаахтык, айымньылаахтык үлэлээн ааспыт бэтэрээннэр, кэргэннии Петр Ефимович уонна Зина Степанов Пиневтэргэ аналлаах мемориальнай скалыта кэлэн турабыт. Епрепий Епрепич күһүн төрдүнээх сыллаах Элгээйи пост Эттон 5 сылга диэри барыта 105 сыл сахал баннаҕа күллээбит. Кини бээс куотта сыл үлэлээбит, 30 сыл устата начальниктаабыт эбит. Урукку кэҥэ олохтоох нэһилиэнньэ Сэбиэскэй Союз парамунуктан кытта сибээһэ пуостун өҥө оһоллоро. Почтовай отделениелар сүҥкэн суолталаах элбэх көрүҥнээх өҥөлөрүн дьон-сэргэ оҥорон үлэлээн ааспыттара. Петр Петрович салайан кэлбит кэллэктиибэргэ киирсэр Учаастактары итилэтэ Бордоҥу, Толоону, Хорону, Элгээйи, Күндэйэни хабан сибээс бары көрүн хааччан үлэлээн кэлбиттэр эбит. Нэһилиэктэргэ уочаратынан радио, телефон линиялара тардыллан ыаллар оройуон, республика аан дойду журналистар телефона кытта кыахтаммыттара. Сунтаар оройуона Элгээйи нэһилиэнньэтин ахсаана улахан нэһилиэк. Оттоорго Ленин дьонноох Элгээйи сопхуос Арапкууп Үлээсэй Дьүрүгэн кэмнэрэ этэ. Сопхуос уонна атыы диэн күннээҕи үптэрэ хаччыла барыта Пиэлэрэ Пинэс илдьитин ааһара. Адьытака дьиэтинник түүннэри көрүстэрэ бэйэтэ олорон уотун тыаһа таах тапталлырҕас буолар этэ. Истэрэ этэ дьэ. Ол кэмҥэ элбэх баарытын постуолин үлэлээн кэлбиттэрэ. Олох сидэристээн аайы үлэ-хамнас кэҥээн, нэһилиэнньэ Сбербаан ордук үптэрин бырайыагы уурунар буолбуттара. Сибээс ымана чэпчэки буолан дьон-сэргэ постарынан хамаҕатык тутталлара. Хас биирдии ыал хаһыат, сурунаал арааһыттан суруттараллара. Табаары пост илдьэн кытаалыгын араан аалара табаатан суруттаран ылаллара. Урут кыдьык ара уруттараллар этэ. Оҕонньор уруста туох баайыны таһар этэ. Посылка иһин бандьыал да кэлэр этэ дьэ. Пенсия, ийэ оҕо пособиелара нэһилиэктэн киирэн олуоктар. Араас почта барыта оҥоһуллаллар. Урут барыта оннук барыта биир этэ. Сөмөлүөтүнэн кэлбит почта таһаҕаһын кыһыннара сайыннара отон аҕабыт Ура матасыыкылынан сүгэрэ көтөн, үгэн көтөн таһара этэ кырдьык. Ол биһи өйдүүбүт. Биир атыгыраан тымныы буоллун. Оҕонньор тоҕонуттан баран эбэлээ кэлэн аҕаны итии чоҕун тааһыгар кутан баран дьону тааһылытар. Уонна дьэ күнү ыһылытан кыһыннары биэһэн градуска эһэм да бата барар этэ. Айымала куйааска дьэ мотроллерна маталай биһирдэр. Оннугутан дьон эһэгэни постары тарҕатан манна биллээ кэллэхтэрэ дии. Инна Степановна сылларга дьэ тепанискалаабыта уонна басталаабыта. Коммутаатын өҥө дьон кэпсэтэн тэрийэрэ. Өкөттүк былыргы коммутаата диэн били маннык анньаҥҥын холбуугун, онно биһиги ийэбит эмиэ хол биэрэ этибит. Дьэ барбакка тиэрэ олоробут просто саараты билигин аҕыныы таххар буолла ийэбит. Дьон ол быйан олох панискалыыр да этибит, дьаһайар да этибит били. Такие петрама телефоннара ыытара Степан Суокай куоластааҕа дьон сэргэни куоластарынан эппэккэ билэрэ дьон баҕа чахчаатыыр этэ эмээхин ким уоннаабытын барытын дьаһайан аатар умнубата да туоҕар да бэрт этэ Соккуос дьон астаары туруйа ханнык баарар Сылдьылар буола охсон дьэ кини кэпсэтиилэрин тэрийэр. Кини курдук уотавай уох барда дьэ. Көрдөөн эмээххэ буолбута баар буолар. Петр пьесалар сүүрбэччэ киилэ коллектив оройуоҥҥа спүүкэ өрүү үчүгэйдэ аарытан биллэр этэ. Вот Петр Петрович устар сыллаах таабыт иһин элбэх оройуон республика грамоталарынан мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Сунтаар оройуонун бочуоттаах төрүттүк аатын ылбыта. Зинаида Степановна өр сыллаах үлэтэ Сталин төбөлөөх орденынан элбэх грамоталар аҕалламмыта. Онон бүгүҥҥү тэрээһиммит Элгээйи нэһилиэгин таарычча били былырыын буоллахтаан быйыл көһөн оруобуна нэһилиэкпит күүрбээн сылыгар түбэһэннэр ону кытта бииргэ кыттыһыннар барда. Нэһилиэкпит сайдыытыгар дьон-сэргэ тыла бэйэлэрин үгүс сыраларын, сатабылларын, билиилэрин көрөн өр сыллаах бэриниилээх үлэлэрин кырдьык киллэрбит дьоммутун, эрээннэрбитин нэһилиэк билиҥҥи олохтоохторо, эдэр ыччата Көрө-билэ сырытына Даниэллээх Мариан Досканы эһиги бириэмэгитинэн ытыскытыгар арбыты көҥүллээн. Өссө Биири токкуйдаан бараммыт это бу поста ийэбит аҕабыт сүүс сылларынан уонна ата бу билиҥҥи поста үлэһиттэрэ ата киһи утумнаах олох үлэһити эппитин курдук үлэлэрэ туох тоҕой Россия тиийэ билиннэ республика бастакы буолла. Ону токкуйдаан бараммыт биһиги постаҕа өссө үүнэ хайда ичирии турдун диэммит Үс тыһыынча уумалаах сертификат туттарабыт. Хаччыта бу баар. Дьээтиник постер өссө үүн аһайда туруга. Өссө кыргытта кэлиҥ таман турун хаатка. Кыргыттар бары. Үүн аһайда чэчири туруга. Сережа баран турар. Эппири эппири салайбыт постата өссө үчүгэйдик үлэлигэ нэрэнэн туран баттыдан Өрүскэ турун. Эҕэр кэлиибит бар. Тача турдун, иккен турдунна. Да потом гынахпыт. Амас камал крати. Петр Ефремович, Зинаида Степановна Десиен балтыларыгар, улуус экономика отделын салайааччытыгар Ия Александровна баалыста. Отун. Үтүө күнүнэн оттон Элгээйим дьоно сэргэтэ. Ото биһиги бу бүгүн уруулар Ефремовтар бары диэн долгуйан, үөрэн, бу биһиги таайбыт Петр Ефремович 100 сааһыгар бу наһаа үчүгэй мемориальнай досканы бу убайдарбыт, эдьиийдэрбит инициативалаан бу биһиги нэһилиэкпитигэр баар почтабыт аат почтабытыгар аат иҥэрэн уонна бу мемориальнай доска ыйанара отой ынырык үчүгэй бэлиэ күн диибин. Уонна то бу самое главное чахчы бу бэлиэ турбута уонна бу биһи почтабыт бу чахчы Россия үрдүнэн биллэн кини үлэтэ сыаналанан аха сыаналаммыт кэмигэр бу мемориальнай доска ыйаммыта эмиэ наһаа үчүгэй бэлиэ диибин. Онон бу кыргыттарга почта үлэһиттэригэр эһиэхэ үлэҕитигэр утой улахан ситиһиилэри баҕарабын. Кытаатан бу биһи нэһилиэкпит сайдарыгар бу чахчы нэһилиэккэ почта баара самое главное ол да хибээс баар буоллаҕынан дьон олоҕо тупсар диэн. Холобура урут били туох переходный тоҕуһуону сиин сыллар кэмнэр почталар иһин хабыллан хаалбыт дэриэбинэлэригэр хаҥаттан почтаны тэрийээһин ынырык уустуктаах буолар этэ. Но биһи почтабыт хабыллыбакка хобуннук үлэлээн кэлбитэ отой наһаа үчүгэй. Онон нэһилиэккэ хибээс баарын туоһулуур уонна дьон аймах бу почта тула бэйэлэрин пенсияларын ылаллар. Дьон билигин билиҥҥи үйэҕэ дьоннор интернетынан, почтанан хакастаан товардарын барытын атыылаһаллар. Онон почта үлэтэ отой өссө тупсан, сайдан, биһи нэһилиэкпит сайдыытыгар отой тус көмө буолуо диэн эрэллээхпин. Уонна оттон барыгытыгар эҕэрдэлиибин уонна махтанабын бу биһиэхэ бу бу нэһилиэкпит куруук маннык көмө биһи бу уруулар Ефремовтар оттон дьоммутун үйэтитэргэ үлэни ыыта сатыыбыт бары куруук биһиги холобура мин эдьиийим аатынан Анна Ефремовна аатынан сыл ахсын 2 сыл буола-буола научно-практическая конференцияны ыытабыт. Быйыл була ол практическая конференциябыт буоллаҕына Сунтаарга ааспыта, онлайн көрүҥүнэн хамсык баарынан хибээстээн онлайн буолбута. Уонна бу хаас холобура биһиги таайбыт Ефремов Николай Ефремович эмиэ аатынан манна күрэх буолбута эмиэ балыккада, балыктааһыҥҥа. Онон хитинник холобура биһиги дьоннорбут ааттара бу нэһилиэкпитигэр ааттана турара наһаа үчүгэй уонна биһи куруук оҕолорбут, сиэннэрбит билэн, көрөн бу маннык дьоннордоох этибит биһиги дьоннорбут бу нэһилиэкпит сайдыытыгар үлэлээн-хамсаан кэлбиттэрэ диэн билэллэригэр төһүү күүс буолар уонна историяҕа да хаалар диэн мин этэбин. Чэ уонна барыгытыгар махтал, бары доруобай буолуохайыҥ. Аха, билиҥҥи уустук кэмҥэ, конечно, киһи доруобуйаны эрэ баҕарар. Онон барыгытыгар дьолу-соргуну. Махтал. Салгыы эҕэрдэлэр барыахтара. Билигин үөрүүбүт өрөгөйүн үрдэтэр Дуолан Трофимов. Пожалуйста. Давай, давай! Не жалей! Таптыыбын төрөөбүт дойдубун Күннийин минньигэс мичээрийэн Таптыыбын айылҕам тыылларыан Күндү киһим мичийэ үөрэриэн Кэрэтин мин дойдум сунтаарым Кырдалга Сибэкки чэлгийэ, сүрэхпин өлүттэ, долгутта кэрэттик, мин дойдум сунтаарым. Күөх халлыҥ күөннүгэр көччүйэн, күөрэгэй ырыатын истэмнээн, минньигэс Иэйиинэн туолабын, миннэһэй тойугун туойабын. Кэрэтин мин дойдум сунтаарым, кырдалга ситэки чэлгийэн, сүрэхпин өлүктэ, долгутта кэрэттик, мин дойдум сунтаарым. Чэрэ үөрүүлээх тэрээһин ыалдьыттарыгар барыгытыгар итиистин эҕэрдэ! Кыхалын күөн Үппүрүн быыллыттар уустаһаллаһы Сайыҥҥы көстүүттэн үөрэбиэн Сып-сылаас ардахха сүүрэбиэн Кэрэтин мин дойдум сунтаарым Кырдалга Сибэкки чэлгийэн, сүрэхпин өлүттэ, долгутта кэрэттик, мин дойдум сунтаарым. Кэрэтин, мин дойдум сунтаарым, кырдалга Сибэкки чэлгийэн, сүрэхпин өлүттэ, долгутта кэрэттик, мин дойдум сунтаарым. Сүрэхпин өлүттэ, долгутта кэрэттик, мин дойдум сунтаарым. Бырааһынньыгынан махтал буолун. Дьэрэ Күндү дьоммут Петр Ефремович уонна Зинаида Степановнаны кытта эмиэ өр сылларга бииргэ үлэлээбит манна коллегалара, кэлиҥҥи сыл үлэлээбит коллегалара кэлэн олороллор. Туран көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Били дьонноро куораттайын көрүөхтэрэ дии Александра, Мария Андреевна кып кыратык кып кыратык манна тура түһүөххэ. Кып кыратык маннык кыратык этэ кэл тура маннык тур. Манна кыратык этэ түүҥ эптэ. Били дьонноро куораккайын көрүөхтэрэ үөрүү бу дьиэккэ кэлэн маннык турабыт. Онтон буллаана Сардаана Михайловна. Тэбэйи маннык гыныах ылан кэбиһиэх. Мин оттон Петра премияһы кытта сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбиппит. Кини наһаа ирдэбиллээх, туох да наһаа үчүгэй үлэһит этэ. Кини оройуоҥҥа даҕаны республикаҕа даҕаны биллэр баар-суох сибээс үлэһитэ буолара. Кинини наһаа убастырбыт, кини эппит тыла эбэһээт толоохтоох уонна ирдэбиллээх буолара. Онон биһиги кини тылыттан хаһан да тахсыбат уонна үлэтигэр ирдэбиллээх буолан хас биирдии почтальоны кытта үлэлээн, хас биирдии монтеру кытта үлэлээн, барыларын кытта бэсиэдэлэһэн кынан сордох биэртэлээн, онтун толоруутун бэрэбиэркэлээн наһаа үчүгэй этэ. Уонна кини оттон ити үлэҕинэн көрөн оттон чиэстээһиҥҥэ эҥин онно-манна барытыгар тиэрдитэллиир этэ. Уонна кини начальник үлэтигэр хас даҕаны киһини ото үөрэппитэ. Кинигэниттэн начальниктаан эдэр ыччаттар ото үлэлэрин үлэлээн эмиэ сааһыран, онно пенсияҕа таххан олороллор. Уонна үлэһиттэрэ диэн оттон коммунистическай үлэ ударнигын аатын тэрилтэтэ сүгэр этэ. Онон туохтан аһа оройуоҥҥа биллэр сибээс үлэһитэ. Вот ону кытта аһара үөрэбин бу Бүөтүрэ премия Зинаида Степановна курдук үлэһиттэри кытта үлэлээбиппинэн уонна ото үйэм тухары кинилэри кытта үлэлээн отучча сыл үлэлээн иннэ пенсияҕа тахсан бочуоттаах сынньалаҥҥа олордоҕум. Инньэ уонна барыбытыгар сүбэ-ама биэрэр буолаллар кинилэр. Оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн дьэ барытын эдэр эдэр ыччаттар киирэр буоллахтара. Онон кини тылыттан тахсыбаттара. Уонна оҕолорун дьэ бу барыларын үөрэхтээх оҥортоон, наһаа үчүгэй бары ыал-күүс буолан, бары сиэн бөҕө, көмүс сиэннэр бөҕө, наһаа бары үчүгэй үлэһиттэр буолан сылдьаллар. Онон истэ-истэ үөрэбин, хайгыыбын. Бу оҕолоро бу Бу доска туохтаан ото мемориальнай диэн туруордулар ити үйэттэн үйэҕэ бара туруоҕа. Онон махтанабын оҕолоругар бу Бүөтүр премис оҕолоругар. Бары үчүгэй дьоллоох баҕайытык олоруом, бары доруобай буолуом уонна олохпут этэҥҥэ устан баран истиҥ. Почта кыргыттарыгар наһаа эҕэрдэ, улахан эҕэрдэ уонна хубаннык үчүгэй баҕайдык үлэлии сылдьын, дьон-сэргэ убаастабылын ылын, үйэҕит тухары диэн алҕыыбын, эһиги үлэҕитигэр бары үчүгэйдэри баҕарабын. Бу Петр Ефремович бэлэхтээбит хаатыската сылдьар, ону Сергей Петровичка биэрэбин. Ити Мария Андреевна, Семен Михайлович бииргэ уонна биир таайыларнаах төрөөбүккэ тиэстиник саныыбын уонна үөрэбин уон дьоллоох доруобай буолуҥ. Уон дьоллоох олоҕу доруобай буолуҥ. Ефрем Петрович тыычылах саҕабын аҕасыл. Тылы биэрэбит Сардана Михайловна уонна Сергей Петрович иккиэн көмөлөөн эмиэ тыл этиэхтэрэ. Үтүө күнүнэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо. Бүгүн биһиэхэ кырдьык биир биһи нэһилиэкпит юбилейын 205 сылыгар аналлаах. эмиэ улахан мероприятие буола турар. Онон эһигини барыгытын эҕэрдэлиибит. Бу Ефремовтар дьиэ кэргэттэригэр улахан бэлиэ күн диэхпин баҕарабын мин. Тоҕо бу ийэлээх аҕа сүүс сааһын маннык бэлиэтээһин диэн улахан хомуллууттан, улахан үлэттэн оннук тахсар дии саныыбын мин. Өссө манна олаана эттилэр да кинигэ тахсыахтааҕа эрдэ, онно били манна успейдаан кэлбэтэ. Ол кэбитэ олор ошо оннук улахан мероприятие ыытыахтаахтар этэһэр. Оны те былырын болохтааҕын эттилэр, оны былырын пандемия олбута, оны көһөн-көһөн бу тиген кэллэ. А так бу улахан мероприятияны иилэн-хаҕалаан ыытар кинилэр дьиэ кэргэннэригэр биир улахан убай маннык кинилэр маннык идея киллэрэр иһин биир киһилээхтэр кинилэр. Ол буоллаҕына Владимир Петрович Ефремов диэн буолар кини. Кини кэргэнинээн Валентина Ивановналыын бэйэлэрэ маннык бэйэлэр истэриттэн маннык идея таһаараннар маннык тыл көтөҕөллөр кинилэр үксүн. Ону буллаҕына били атыттар уоллаана өйүүллэр, хөбөлөһөллөр, дьон киһити маннык улахан хамсааһын таҕыстаһа. Владимир Петрович туһунан билиһиннэрэр буоллахпына, кини өр сылларга эмиэ активно үлэлээбитэ, үлэ ветерана, экономист-практик, криптоэнтузиаст, эксперт криптоиндустрии высокой компетенции диэн дуоһунастаах. Аха. Ол аата кини өйдөөн иһиттибэтэ криптоэнтузиаст диэн. Ол аата били маннык били аныгы аныгы технологиянан хаччы эргиирин бүрүндүөн үлэлиир киһи хэттэ. Биһи курдук маннык кумаахыннан диигин үлэлээбэт, кумаахаччын үлэлээбэт. Инена балаана ол туох били үйһэ куйаар өттүнэн идэ. Аха. Валентина Ивановна эмэ кинини кытары Владимир Петрович кытары эмэ тэбистэҥҥэ хардыылаан, тэбистэҥҥэ сылдьаллар. Билиэн буоллаҕына Валентина тугунан инженер-экономистининэн ол криптоиндустрияҕа үлэлии сылдьаллар. Иккиэн активнай баҕайы олохтоохтор. Хабыс-саҥа Сочига бараннар хабыс-саҥа дьиэ ылыннылар. Аха, чаһан Онно буоллаҕына дьэтини этэн туран да билиһиннэрэр диэбиттэр, ото билиһиннэрэбин ба. Онно бүгүҥҥү күҥҥэ хаамай өссө биир туох-туохтарынан буолар. Биһи нэһилиэкпит 205 сылыгар уонна той даҕалааспыт 30 сылыгар аналлаах бу Валентина Ивановна уонна Владимир Петрович өйөөһүннэринэн 205 тыһыынчаны Тойдах алааска туттараллар. Биһи музейа хайдарыгар күүс-көмө буоллун диэн. Харчыта барыта буба, сертификата буба. Кыттаҕа быһыыга-майгыга туттарабыт. Аймах, кырдьык, элбэх үйэлээх уонна кэскиллээх тэрээһиннэри тэрийэн тэрийэр. Ити курдук баарын Ия Александровна эмиэ билиһиннэрбитэ. Онон өссө төгүл Ефремовтар дьиэ кэргэҥҥэ, аймахтарга улахан-улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна күндү дьонноро Петр Ефремович, Зинаида Степановна бу ааттара үлэртэн үлэргэ ахтылла турдун. Бу үлэһит үтүө дьон холобурдарыгар биһиги почтабыт үлэһиттэрэ үлэлэрэ өссө үрдүктэн үрдүк дабайыылары ситтин уонна оҕолоро, сиэннэрэ Хос сиэннэрэ Петр Ефремович уонна Зинаида Степановна ааттарынан үйэлэргэ киэн тутуннуннар диэн туран биһиги Элгээбит нэһилиэгин ытык кырдьаҕастарыгар өссө төгүл махталбытын, сүгүрүйүүбүтүн биллэрэбит. Ефремовтар дьиэ кэргэҥҥэ махтал буолуохтун. Ура! Уруй айхал! Айхал! Уонна аймахтар ааттарыттан алгыстаах. Кымыс, алаадьыннан күндүлүүллэр, ол кэнниттэн дьэ хаартыскаҕа түһүүлэр. Чэрэ, баһаалыста дьэ алаадьыннан күндүлүүллэр.